NPP. Ia, manatu tatou see mai i le tatou ripoti foi mai le maketi Fugalei, ia e pei ona agai atu ai ma faatautaia mai e le tofa ia Fuatia Moeona Folasa. Ia, faatalofa atu i le taeao lenei o le Aso Toonai. Lagi mama, malo le soifua maua ma le lagi mafoa i le tatou atunuu. Taeao o le Aso Toonai o lea ua usu mai foi le toatele aua foi le tau amataina o lenei foi aso i feau ma galuega masani. Ia, matou foi i lau fai faatoaga o lea foi ua usu mai i le tatou maketi. Ia, nisi foi o lea ua aga atu i uta i le maumaga, ia, po o uta i tatou faatoaga, ia, aua foi tapenaga o le Aso Sa latou ia i le aso a taeao. O lea foi ua tatou toe oo mai i le tatou maketi i Fugalei, ia, aua foi ia le tatou lipoti masani e pei ona i ai le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, asia foi ia tulaga i ai ia le nofoaga o lo o faapena ona tapu vaetasi mai ai le tatou atunuu, ia, aemaise foi ia o fua faaeleeleaga ia i latou lau fai faatoaga. Ia, lea foi ua faatasi mai le afioga ia Sua, malo le soifua maua, malo foi le lagi ma Sua lenei taeao. Ia, taeao manuia Fuatia, manatu o lea ua maea ona e momoli le lapalapa o malo i lenei taeao i le agalelei o le Atua. Ia, ae moni lelei le fautaga o lea ua tatou i ai i le siui o le vaiaso, a o le Aso Toonai foi i tapenaga o le Aso Sa latou o lea e fotuai mai i le aso a taeao. Ioe. Ia, ou te iloa o le mea masani lava o le Aso Toonai. Ou te iloa se taimi maimoa mai Samoa i le tatou maketi ma tapenaga masani o le Aso Toonai. Ia, a o lea ua lava ma totoe le agai mai o le aufaifaatoaga, fua fualaaui ma so o se auaunaga o lo o faapena ona faatino i le maketi nei, e tali i le manaoga o le atunuu, ia, a o maua le avanoa o lenei taeao. Ua iloa foi o le Aso Toonai o le aso puupuu, ia, e lelei ona fai i ai fua ia, ia, ia au tapenaga, ia, ma au fuafuaga o lenei aso, aua ia le Aso Sa taeao. E se foi a lagona foi lele o le usu mai o le taeao o le au faatau, ia, ma tatou foi e afea nei i le maketi e loka sau kikilo aku. Ia, i le felesi mai o tatou fua foi o faatoaga, ia, aemaise lava o tatou fualaaui taumafa mata. Ia, o le tasi lea o vaega lea ua malosi e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, o le tulaga foi lele o le tausami, ia faatele le tausami ia i fualaau aina, ia fualaau aina faisua, ia faapena foi ia tatou fualaau aina taumafa mata. Ia, aua e tele o le taimi lea tatou talanoa atu ai i le vaega o faatoaga e pei ona i ai tatou mea mata. Ia, manaia foi o lea e tele ma anoanoai ia tatou vaega ia aua le tulaga o malu taeao ma faapena. Moni lelei Fuatia. Ou te iloa ua ogatasi lelei lava le tofa i le soifua maloloina ma le tulaga o tapenaga a le aufaifaatoaga i fua o fualaaui. Aua o fualaaui lava e tua i ai le tulaga o faamai o le, ia, a le lava le fualaau, ia, ou te iloa o le tali atu lena, ia, ae manaia o matagofie le felesi o tapenaga. Ia, o le mea lea e faafetai ai, ia, i le aufaifaatoaga o le onosai pea e fai a latou faatoaga. Ia, lea lava la ua tali mai lenei taeao, pei ona i ai le maimoa mai a le atunuu i se taimi, ia, ona faapena lea ona maimoa mai le tulaga o fua faaeleeleaga, aemaise lava o fualaau faisua, fualaau taumafa mata, so o se mea o lea ua mafai ona maua i luga, ia, aemaise foi o vai Samoa, sasalapa ma so o se mea o lea ua mafai ona maua, ia, aua ia tapenaga taulasea ma mea faapena. Ia, lelei, o le afioga ia Sua, ia, o lo o faapena foi ona faauluuluia le vaega lenei o le tatou maketi mo lenei taimi. O le a sii o tatou savalivali atu i luga o tatou fata ma tatou laulau, tulaga foi i ai ia tapenaga a le aufaifaatoaga i lenei taeao. Ia, tatou amata atu ia i le vaega o lo o i ai ia tatou oloa ia ua maea ona tuupepaina. E ona i ai ia tatou chips, chips fai, ia faapena foi ia ma tatou, ia ua i ai se tatou chips o mea o chips talo, a o lau vaavaai atu o tatou, ia chips talo ma chips fai, maea ona tuupepa, tau lelei foi lea mo tatou la oso foi i latou le malaga i fafo. Ia po o le avatu foi i le fale, ia e aoga e auauai foi lele ia i fanau. a latou lagisi ia le vaiaso. O tatou fualauaina faisua, ia pei ona i ai ia tatou fualauaina na ia o le Isalaelu, maukeni, ia foi tatou avoka, ia tatou pepa tipolo la patupatu, ia tatou kapisi, $3 le tatou fusi kapisi, ioe. Ia, $3 le fusi kapisi. O le tatou fusi kapisi vai, $3 foi la le tatou kapisi vai. $3 le tatou kapisi vai. Tele le tamako. Faaloaloai le tatou tamato, tatou pepa polofeu. Ia. E foi ai e tatou tamato i le vaega le $15. $15 le tatou tamato. E i tatou pepa tamato $12, tatou pepa aniani. E tele le tatou spring onion. Ia, ma le se tatou laau lena. Ia, aoga mo fai lau stir fry. Ia, isi ituaiga na o kapisi. $5. Tele a. Ia, maua le tatou fiu, o le ano. Tele le fiu ma le tatou ano le, o le i tatou laulau le, tatou poloka. Tatou oo mai le tua o tatou mea mata. Tatou atu taamu, taamu toga, e le kakia mai ma le taamu vela i luga. O le tama nei kofo. Ah, e nei kofo ai whaare. $30. Ah. Ia, e sa, o te loa tau alana, $30 i le ato pea. Ia, o i tatou taamu toga whaatau te tasi, ia tatou taamu Niukini. Ia, la foi e vai atu tatou ato ulu mo molenga. E fua le ulu, whaata ulu mo molenga. A marukau, tulou faafofoga le atunuu. Ia, tatou tautalo. Ia, tatou talo. Ia, aua foi ia tonai ma suavai mo taeao. Tatou tauli. Tele le tatou tauli le iai, e tatou tautalo. Solo atu foi le isi itu la tatou ufi, tele le ufi. Lai maoi. E foliga mai foi tia o le ua whātau, la whātau ako le ako lea. Ia na, e sin tele o le whātau lea le taeao nei. E le tatou taupopo. E $10 foi ia le taupopo. Tatou popo. Ia, e fola ia tautalo tauli a si uso sia faatoaga. $30. Ia. Tatou koko Samoa. Tatou koko. Ia, tatou tauufi. A le tau o le tauufi lea nui. $20 sole. $20. Oh. Manaia. Ia. A solo mai ai le isi 20 lava le ua alu ai. Manaia. A 30 foi tau ufi e leai se afaina aua o le mea lea o le ufi, e le faapea e tai fia tausaga e faatalitali. Ia, tatou tauaga, tamutoga, au faipaka. Tele, tele le mea mata la le taeao nei. A lea foi ua taunuu le isi uta, a le isi ato luau. Ato luau si, si tinā sia lea ua taunuu mai. O le taimi lenei e tatau ona e susu mai ai le Aso Toonai. A e sau taeao le Aso Sa, e te iloa e te sau sui le tau. A o le taimi lenei, tatau ona e susu mai i nai tatou maketi. A o le taimi lenei o lea e taugofie. Sau loa taeao Aso Sa, masalo lea ua e maua i le tau lena ua $3 i le fusi luau. Ia, o le tatou aufaipaka. Ia, tatou fusi luau. Ia, na, te le tau masani a tatou. Fia? Tālā le fusi luau. Ia, e tatou tauli. Tatou tauli. Ia, $20 foi. A o le pito lea, ia, o lea e i ai tatou taga talo ia, lona uiga ua uma ona faatau. Faatali la le loli e sau e piki. Ia, o le tatou, a vaai atu i le vaega lena, pito lea e i ai ia tatou taga talo ia. Ia ma le pito lea e tuai tatou taga talo, ia ua gaogao. Lona uiga o lea ua fuetaga uma. Ia, talia lea o le tagata e ona lana faatau lea e sau e piki. Ia ma ao atu lana taga talo. Ia tatou see agai i le isi itu lea le pito i uta. E i ai tatou taupopo. Ia na tatou ato koko Samoa. Aua le koko malu ma aua le koko maka. Tatou tauuli. Tatou tautalo le itu i gauta o le tatou maketi. Fugalei. Susu mai, asiasi mai, afe mai tatou maketi. A faigofie se tatou maketi le i Fugalei. Tele le kapaka mo oe. Ia, sau loa le e feluluai i kō o le maketi. Ia, tele oloa na hui faatoaga, ia, ma i latou o lo o faatauina i le maketi, ina i Fugalei. Ia, o lena, isi o aiga lena i tonu atu o le tatou maketi. Ia tatou fualauaina taumafa mata, tatou fruits. Ia, tatou popo, ia o tatou luau. A foatia, ia e foliga mai o le vaega lea i lalo, o lea ua uma ona faatau, ia e fuafua mo se po o le aso a taeao, ia toe fola laia lea, pe o lena foi se faamoemoe. Sao lenei. Ia. Ia. Te iloa e vave mai. Ia, maua le pau, maua le isi faamama avega mo. Ae i tatou tauli. Ia, ia lo tatou tauli ma tatou tautalo 20 30 tala. 20 tala, 20 tala. Ia na. Tatou o le aofai lava ia o talo o tautalo e fua le lapoa. 3, 4, ia 20 tala e faatau talo 30 tala. Ia ok loa. A tele lau faatau, ia mea masani. Ia, mau foi sina au faamama-avega, mau sina pau mai lau fai faatoaga. Tele le kapisi i lenei taeao. Tele ma nonoa i tatou kapisi mo oe le le tinā lea e te kuka, mo oe foi le tamā na te kuka, susu mai le maketi lea tele le tatou kapisi, kapisi vai, kapisi saiga, bok choy, tauaga, tatou koko malu Samoa, 15 tālā, 10 tālā, oh. Yeah. Aua ne galo na afe ma le tatou maketi i Fugalei, susu mai. Mai tatou aufai ma foi tatou tautalo au lelei. Ia, taifai. Ia, taifai palagi. Ai foi lea tatou fai soa. A mana le le peepee e tausami ai. Ia, tinā sia faatau ana luau, taalā le fusi luau. Ia, o le itu atoa lea o le tatou aufaifaatoaga, tatou meamata, tatou talo, taamu, ufi, fai, ia faapena ai foi ma tatou luau. Vaega uma e mafai ona maua i i le maketi, i le itu sisifo, itu sasae o lo o i ai tatou fafie ma tapenaga o le suavai. Ia, o lena ua taualuga atu le tatou lipoti o le maketi lenei aso Toonai. Malo le onosai i le tatou atunuu, faafetai foi ia le maimoa mai, faamalo foi i le aufaifaatoaga. Ia, lea o lo o latou galulue malosi. Ia, lea foi ua omai e tuu mai o latou fua faatoaga nei i le tatou maketi. Ia, aua foi sina seleni, sina tupe, ia, e tausi ai foi ia aiga, ia aemaise foi ia o mea fai a le Ekalesia po o le lotu i le aso a taeao. O le galo asiasi ma le tatou maketi nei i Fugalei. Se tatou lipoti i le Aso Faraile o le aso fou, feaulia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ae manuia tele ia le faaiuga o lenei vaiaso ma le Sapati. Soifua. Ae manuia tele ia le faaiuga o lenei vaiaso ma le Sapati. Soifua. Ia, o lena ua faafofoga le tatou atunuu, ia, i le tatou ripoti na le tatou maketi Fugalei lenei taeao. Ia, na pei ona sa faatautaia mai e le tofa po o le fetalaiga ia Fuatia Moe o nā Folasa, ia, i le tuuina atu foi aua le silafia le mamalu o le tatou atunuu, ia, aemaise lava i latou e aga mai mo faiga faatauga o tapenaga, ia, mo le Aso Sa po o le Sapati o muamua, ia, lea lo o maua uma lava i le tatou maketi i Fugalei, ia, tulaga uma e pei ona manaomia, ia, e le gata i tulaga tau taumafa, ia, o le tapenaga o le suavai, ia, o tulaga tau fualaau taumafa mata, fualaau faisua, fualaau aina, ia, tele le teu fugalaau i le tatou maketi, ia, o mea taulima, o le itu o taumafa vela, ia, maua le tapaa Samoa po o le kipi, ia, ma le anoanoai lava o oloa, ia, lea lo o maua. Tasi le nofoaga e faatino ai lau faatau, sefe le penisini o lau taavale i lou agai atu i lea faleoloa ma lea faleoloa ma lea faleoloa, ia, maua lelei foi ai le fesoasoani mo oe. Ia, seia aulia foi le aso Faraile o le vaiaso fou, ona toe maua foi lea o se isi faaopoopoga o le tatou ripoti o le tatou maketi i Fugalei, ia, e pei ona tuuina atu, ia, o le agaga lava ina ia silafia, ia, e le gata o le mamalu lautele o le atunuu agai mai mo faiga faatauga i Tumua nei, ia, aemaise foi le silafia le aufaifaatoaga, aua o le isi faifaatoaga e silasila mai loa faapea o le tele, ia, a faaaoga loa le plan B, ae a faapea e silasila mai ma tagatagai mai le tatou ripoti, ia, o lea e manaomia, ia, ua faataunuu loa, ia, aumai loa le uka lea na fafai mai ananafi po o lea na usu i ai.